sai pē kuo ʻosi ʻoni pē ia he meʻa. all the glory that you deserve, Lord Jesus. Lord, may we remember you in our happy times and in our bad times, Lord God. Lord Jesus, you are a God who is always there, and you are a God who is constantly around us, loving us, caring for us, Lord Jesus. Lord Jesus, I pray, Lord God, as we enter into your word, Lord God, that the person who is preaching, Lord God, that you may speak through them, Lord God, that your people may be touched. Lord, I thank you, Lord Jesus, for everything that you have done and everything that you're going to do. Pray everything, amen. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE fakamālō ko e ʻuhinga ko e kau tā meʻa ʻi he efiafi ko eni. ʻI he kei maʻu faingamālie pea ʻi he maʻu taimi ke nau ako ʻetau ngaahi hiva mo ʻetau teuteu ʻetau worship. Foaki mai pē ha pasipasi mo homou ʻapi ki he kau tā meʻa. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Hangē ʻoku ngali foʻou e ngaahi vahevahe ʻoku fai he ngaahi ʻaho ni, ka ko e liliu ia e taimi ko e ʻuhinga ko e mahaki kolona vailasi ko eni ʻoku tau tofanga ai. Pea ʻoku tau ʻilo ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke mamaʻo mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke taʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he funga ʻo e māmani ko eni. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he Siasi ʻo e Malava ʻoku ke meʻa mai ʻi he ngaluope, pea pehē ki he Tonga kotoa pē kuo fakamovetevete ʻi he funga e fonua, he tapa pē ʻo māmani. ʻO fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, naʻa mo e pilīsone, naʻa mo e falemahaki, pe ko ai ha ʻapisia ʻoku hokosia ho loto fale, pe ko ai ha mamahi ʻoku ke fou ai ʻi he palopalema fakafāmili, ʻi he palopalema fakaʻekonōmika, pe ko ha ʻikai ke mole hoʻo ngāue, tuku ke u fakamanatu atu kiate koe he efiafi ko eni, ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu, tapu ki he potu toputapu ni, pea tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u vahevahe atu ai ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he ngaluope. Pehē ʻeku fakatapu makehe ki he faifekau, pehē ki hono fāmili, pea pehē ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua atu, pea mei he tuʻunga malanga ni, pea mo e ngaluope. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakamonū hoku koloa kuo fakaʻinasi ʻaki au ʻi he efiafi ko eni ke u vahevahe ʻa e folofola maʻa kitautolu. ʻO hangē ko ʻeku lave, ʻofa lahi atu ʻa Sīsū kiate kimoutolu. Pea tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi he tauhi lelei kuo ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Lave ai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻOtua, hoko e ngaahi meʻa ʻo natula, pea ʻoku hoko e ngaahi meʻa ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. Ka ʻoku mau fakafetaʻi he ʻoku mau ʻilo koe. ʻOku ke ʻomai ʻa e nonga, e fakafiemālie. Pe ko e hā e meʻa ʻoku hohaʻa tuʻu ai ʻa māmani, ka ʻoku mau fiemālie pē ko e ʻuhinga ko koe ʻiate kimautolu, ʻOtua. Fakamālō ki he ʻAfiona, ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e kau tā meʻa he efiafi ko eni. Fakamālō ko e ʻuhinga ko e tokotaha ʻoku ne hulu pe mafola atu e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻea, ʻOtua, tāpuekina ʻene moʻui mo e talēniti kuo ke foaki maʻana, ko e ʻuhinga ko e meʻa faitā ʻoku ne ngāueʻaki, ʻOtua, ke ʻave ai e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona, ʻOtua. ʻEiki, ʻe tanu pea fufū siʻeku moʻui. Ko e kelemutu, ko e efu, ko e louʻakau, ʻOtua, ko e taʻeʻiloa, ko e tangata, ko e meʻangāue pē, ʻOtua, ke fakahā ai e folofola ʻa e ʻAfiona. Ka ʻikai pē kau e ʻAfiona he moʻui, ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ʻalu ki fē e moʻui. ʻE hohaʻa tuʻu, ʻe puputuʻu, ʻe ʻikai ke ʻilo e mahuʻinga ʻo e moʻui, ʻa e ʻuhinga ʻoku mau ʻi he māmani ai, ko e palani pea mo e taumuʻa ʻa e ʻAfiona ke fakakakato lolotonga ʻemau kei maʻu e mānava e moʻui. Tuku ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi he folofola, ʻi he vahevahe, pe ko e hā ha meʻa te u lea ʻaki, ʻOtua, he efiafi ko eni. Ala mai ho nima lelei, fakaaʻu atu hoʻo folofola ʻi ho Laumālie, ʻOtua, ki he loto e tokotaha kotoa pē ʻoku fanongo mai ʻi he ʻea ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Langilangi mo e kolōlia, fakaʻapaʻapa mo e fakafetaʻi, tuku ke ʻoʻou pē ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, siʻi kau fanongo malanga. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku takitaha nofo hono ngaahi ʻapi pea ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope ʻi he efiafi ko eni. Naʻa ku faʻu ʻeku kiʻi vahevahe he efiafi ko eni pea naʻa ku haʻu ʻo fakakaukau ʻo pehē, ko e hā nai ha tāpuaki, ko e hā nai ha meʻa lelei, pe ko e hā ha faʻahinga fakamonūʻia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ʻi he toʻu kolona ko eni, ʻi he taimi ʻoku haʻu ai e mahaki pea ʻoku hangē ʻoku puputuʻu e fakakaukau, ʻoku lockdown e meʻa kotoa pē, ko e faʻahinga ʻoku mole ngāue, tau sio he malaʻe vakapuna, ʻoku ʻikai ke toe siʻi ai ha ngāue, ʻoku ʻikai ke toe fepunaʻaki e ngaahi vakapuna. ʻOku ou fakakaukau pe ko e hā e taumuʻa lelei, pe ko e hā e palani ʻa e ʻOtua ki he palopalema ko eni. Manatuʻi ʻoku tala mai maʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e palopalema, ka ʻoku ne ʻomai pē ʻa e palopalema fakafeʻunga pē ki he meʻa te tau lavaʻi, te tau lava overcome ai ʻa e palopalema ko ia. Ko e meʻa naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, ko e toʻu kolona ko eni, takitaha nofo pē hono ʻapi. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe fakaʻatā ai ko ē naʻe ngofua pē ko ē ke, ʻoku ʻikai teʻeki ke fai e fakataputapui ko eni. Fio e kau faifekau ia mo e kau taki lotu hono kole atu ke ke haʻu ʻi Saione. Taimi ni, ʻalu atu pē tuʻunga malanga fokotuʻu pē ʻi muʻa ʻia koe. Ko e toʻo hake pē hoʻo telefoni, YouTube, hangatonu atu pē malanga, hangē pē ʻoku ou tuʻu hangatonu atu pē au ʻo lea atu kiate koe ʻi ho loto fale. Sio ange, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe siʻi hela e kau faifekau he uki, he kole, he fakaafe. Te nau malanga, malanga, malanga ʻi falelotu, ʻikai ke ha taha ʻi falelotu. Sai, ko e fokotuʻutuʻu ena ʻa e ʻOtua ke ʻalu atu pē folofola ia, tuku ā hoʻo sio Facebook noaʻia, ē? Pē, hake pē, taaʻi hifo, mynews, ē? .com, .ww, .u. ʻAsi hake ai ko e malanga eni ia, ko e tuʻunga malanga he taimi ni, ʻoku ʻalu atu pē ia tuʻu ho loto fale. ʻIkai ke toe hela e kau fakaʻevangeliō mo e kakai he ʻaʻahi atu kia koe. Ē? Taimi ni hangē pē he ʻOtua fakaʻatā e tekinolosia, ke ʻalu atu pē ki ho loto fale, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha excuse. Naʻa ke taʻefanongo ki he folofola. Tui e lau ʻa Sīsū, ko ʻene haʻu eni e fakaʻilonga. ʻO pau pē ke aʻu e folofola ke totonu ʻene fakamaau, ke ʻoua naʻa ha taha ʻe hao pehē naʻa ku puke pea naʻe ʻikai ke u lava ki Saione. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke fanongo ki he folofola. Ko e meʻa eni ko ē naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, hangē he ʻOtua fakaʻatā e tekinolosia, ʻoua pē naʻa toe ʻi ai ha taha ia ʻe hao, pe ʻi ai haʻane excuse he ʻaho fakamaau, naʻe ʻikai ke fanongo ki he folofola. ʻĒmeni. Ko e fakaʻilonga eni ʻomai he ʻOtua naʻa ʻoku tau femoʻuekina. Lahi e taimi ʻoku tau ngāue ai pe tau femoʻuekina he meʻa ko ē mo e meʻa ko ē. Tala ʻetau ngaahi femoʻuekina, ka ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke tau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻOua naʻa ke loto mamahi mai kiate au, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga malanga, he ko e tuʻunga malanga ngaahi ʻaho ko eni, ko e ngaluope. ʻĒmeni. Fakamoʻoni ki ai, ʻoku takitaha malanga ngaahi siasi kotoa pē, mo Kalisitiane kotoa pē, ʻi he ngaluope, ko e ʻuhinga pē ke aʻu atu e folofola ki he kalasi naʻe ʻikai pē ke teitei fie ʻalu ki falelotu. Ki he kalasi naʻe tokoto pē he mohenga e mamahi, ʻe aʻu atu pē folofola. ʻI he pilīsone, ʻe aʻu atu e folofola kia koe. Neongo ʻoku ʻikai ke aʻu atu ʻa e sino pe ko e hā mai e kau tangata ngāue ʻa e ʻEiki, kau faifekau, kau taki lotu, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻalu atu ia ʻi he ngaluope. Ko ia ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki he efiafi ko eni, ʻi he folofola, pea mo e vahevahe te u fai ʻi he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua ke aʻu atu e folofola pea fakamolemoleʻi au kapau ʻe ʻi ai ha lea ʻe tō fakamata tuʻa, te u hūfanga pē ʻi he lotu lelei, pea naʻe haʻu mo hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola he efiafi ko eni, kapau ki heʻenau folofola, toʻo hake hoʻo folofola, sio fakataha mo au ki he tohi ko ē ʻa Sione. Sione 18, veesi hono 28 ki hono 40. ʻOku teʻeki ke tau fuʻu mamaʻo mai pea mei he pekia. Ko e ʻosi pē eni e uike ʻe ua, pe ko e meimei uike, ʻa ʻetau fakamanatu e pekia ʻa hotau ʻEiki. Pea naʻa ku mahino kia au e vahevahe ʻo e efiafi ko eni, naʻa ku nofo fakakaukau ke tau toe fakamamafaʻi pē ʻa e pekia ʻa Sīsū. Ē, ke tau toe foki pē ʻo fakakaukau, ʻetau fakakaukau ki he meʻa naʻe fou ai hotau ʻEiki ʻi he pekia. Pau ki heʻenau folofola, sio fakataha mo au ki he tohi ko ē ʻa Sione, Sione 18, veesi 28, te u kamata lau mei hono 28 ki hono 40 ʻo e veesi. ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻa nau taki hengihengi ʻa Sīsū meia Kaiafasi ki he fale fakamaau. Pea naʻe ʻikai ʻalu ʻa kinautolu ki he fale fakamaau, telia naʻa ʻuliʻi ʻa kinautolu, pea koeʻuhi ko ʻenau kai ʻi he feilaulau ʻo e Laka Atu. Pea ʻalu ki tuʻa ʻa Pailato kiate kinautolu, ʻo ne pehē, Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku mou talatalakiʻi ai ʻa e tangata ni? Pea lea ange ʻa kinautolu ʻo pehē kiate ia, Ka naʻe ʻikai ko ha faikovi ia, pehē ʻoku ʻikai te mau tuku atu kiate koe. Pea tala ʻe Pailato kiate kinautolu, Mou ō, ʻave ia ʻo fakamaau ia ʻo fakatatau ki hoʻomou fono. Ko ia naʻe pehē ange ai ʻe he kakai Siu kiate ia, ʻOku ʻikai ngofua kiate kimautolu ke tāmateʻi ha tangata. Pea fakamoʻoni ai ʻa e lea ʻa Sīsū ʻi heʻene fakahā ʻa e anga ʻo e mate ʻe mate ai ia. Pea toe hū ʻa Pailato ki he fale fakamaau, ʻo ne ui ʻa Sīsū, ʻo ne pehē kiate ia, Ko e tuʻi koe ʻo e kakai Siu? Pea lea ange ʻa Sīsū kiate ia, ʻOku meiate koe hoʻo lea ni, pe naʻe fakahā ia ha niʻihi kiate koe? Pea pehē ange ʻe Pailato, He ko ha Siu au? Ko ho kakai ʻoʻou mo e kau taulaʻeiki lahi, kuo nau tuku mai koe kiate au. Ko e hā kuo ke fai? Pea pehē ʻe Sīsū, ʻOku ʻikai ʻo māmani hoku puleʻanga. Ka ne ʻo māmani hoku puleʻanga, pehē ʻe tau hoku kakai ke ʻoua ʻe ʻatu au ki he kakai Siu. Ka ko eni, ʻoku ʻikai mei heni hoku puleʻanga. Ko ia naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, Pea ko e tuʻi koe koā? Pea talaange ʻe Sīsū, Ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. Ko ia naʻa ku fanauʻi, pea ko ia naʻa ku haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻi he moʻoni, ʻoku fanongo ia ki hoku leʻo. Pea pehē ʻe Pailato kiate ia, Ko e hā ʻa e moʻoni? Pea hili ʻene lea ko ia, pea toe ʻalu ki tuʻa ki he kakai Siu, ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku ʻikai te u ʻilo ʻe au ha kovi ʻiate ia. Ka koeʻuhi ko hono anga ke u tukuange ha tokotaha ʻi he kātoanga ʻo e Laka Atu kiate kimoutolu, pea ko homou loto ke u tukuange ʻa e tuʻi ʻo e kakai Siu kiate kimoutolu? Pea toe kalanga ʻa kinautolu kotoa pē ʻo pehē, ʻIkai ko e tangata ni, ka ko Palapasa, ko Palapasa ko e kaihaʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Folofola tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. Kapau te ke lau māmālie mo ke fakatokangaʻi ʻa e folofola ʻo e efiafi ko eni. Ko e kau eni ʻi he fepōtalanoaʻaki pe te tau pehē ʻoku kau eni ha hopo ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fuʻu makatuʻunga ke tautea ai ʻa e faihia. ʻĒmeni? Tau fakatokangaʻi he folofola ko eni ʻa e faifeinga ʻa Pailato ke maʻu ha meʻa ke fakamoʻoniʻi naʻe fai ʻe Sīsū ha kovi. Taki mai he kau taulaʻeiki lahi, Kaiafasi pea mo e kau Fālesi ʻa Sīsū, ʻikai ke nau ʻilo ha kovi ke tukuakiʻi. ʻOmai leva kia Pailato, toe fiu ʻa Pailato hono fakakaukauʻi ha kovi ke makatuʻunga ai hano tautea. He ʻoku hangē ʻoku ongoongoʻi ʻe Pailato, ʻoku ʻikai ke ha fuʻu makatuʻunga fēfē ke fai ai hono tautea ʻo e siana ko eni. Ka ko ha fakakaukau ʻoku ou haʻu mo ia he efiafi ko eni, fakakaukau ke pukepuke ʻaki ʻetau fakakaukau he efiafi ko eni, pehē mai, ko e hā ʻa e moʻoni? ʻĒmeni? Ko e hā ʻa e moʻoni? Tali ko ē ʻa Pailato kia Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, ko ia ko ē ʻoku fanongo ki hoku leʻo, ʻoku nofo ia ʻi he moʻoni. ʻAi Pailato, ko e hā ʻa e moʻoni? ʻĒmeni. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku kei faingataʻaʻia pē ai e faʻahinga ʻo e tangata, talu mei he kuonga ʻo Sīsū, talu mei he kamataʻanga ʻo e faʻu ʻo māmani, ʻo aʻu mai pē ki hotau toʻu tangata, ʻoku tau kei faingataʻaʻia pē hono kumi e moʻoni. Ko e hā koā e moʻoni? Ko fē ʻa e moʻoni? Ko hai ʻoku moʻoni? ʻĒmeni. ʻOku hangē he fehuʻi ko eni ʻo vaetuʻua e anga ʻa e nofo ʻa e husepāniti mo e uaifi. Ko hai ʻoku moʻoni, ʻoku aʻu ai pē ʻo na Takitaha maʻana hono kumi e moʻoni. ʻOku ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e vā ʻo e ʻofefine mo e faʻē, ʻa e foha mo e tamai, ʻa e fāmili mo e fāmili, ʻa e siasi mo e siasi. ʻOku ne maumauʻi e sino ʻo e ʻEiki, ʻa e siasi, koeʻuhi ko e kumi e moʻoni. ʻOku ne maumauʻi e ngaahi puleʻanga. Maumau ʻo hoko e ngaahi vā e ngaahi puleʻanga, koeʻuhi pē ko e kumi e moʻoni. Ko e hā e moʻoni? Ko e hā e moʻoni? Kapau te ke fehuʻi hifo kia koe ʻi he efiafi ko eni, ko e hā e moʻoni? ʻOku ou ʻilo ʻoku takitaha ʻi ai pē ʻene tali, ʻoku takitaha ʻi ai pē ʻene moʻoni. Ē? Ka ko e tali ko ē ʻa Pailato, ko e hā e moʻoni, ē? Ka ʻoku tau pehē, naʻe toe pē ke pehē atu ʻa Sīsū kia Pailato, ko hoʻo sio mai pē kiate au, ko hoʻo sio ia ki he moʻoni. ʻĒmeni? Kae fai foki ʻe Pailato ko e ʻuhinga, ko ʻetau sio ko ē ki he moʻoni, ʻoku ʻikai ke tau lava ke fakamatalaʻi totonu e moʻoni. ʻUhinga he te u fakamatalaʻi atu ʻe au ʻa e moʻoni, ʻoku ʻi ai pē hoʻo moʻoni ʻau. Ka tau foki pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai he folofola ʻa e ʻOtua, ko au pē ko e moʻoni. Ko ʻeku folofola ko e moʻoni ia. ʻĒmeni? Tā ko e moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku talamai he tohi ʻa Sione, ʻi he vahe kimuʻa e tohi ʻa Sione, kamata pē mei he vahe ʻuluaki ʻo fai mai ai, ʻo aʻu mai ki he vahe 17, pea aʻu mai ki he vahe 18. ʻA e feinga ʻa Sione ke fakamoʻoniʻi, ko e moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kamata pē tohi ʻa Sione ʻo pehē ai ʻe Sione, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai e folofola. Pea naʻe hoko ʻo tangata e folofola. Hoko mai e folofola ʻo tangata ʻia Sīsū. Ko e fakamoʻoni ia, ʻoku ʻikai ke toe loi. ʻOku loi e tokotaha kotoa pē, pea ʻoku loi e meʻa kotoa pē he funga e fonua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e moʻoni taha pē ia. Pe te ke tui ki ai, pe ʻikai te ke tui ki ai. Ka ʻoku talamai ʻe Paula he tohi ʻa Loma, neongo ʻetau taʻetui, neongo pe te tau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua he ʻikai ke tuku ʻene moʻoni ʻana heʻetau taʻetui. ʻOku kei moʻoni pē folofola ʻa e ʻOtua. He lolotonga pē ʻetau kei fai angahala, lolotonga pē ʻetau kei ʻalu he ʻalunga ʻo e mate, kuo pekia ʻa Sīsū. Naʻe ngali ange ke pekia kapau naʻa tau faitotonu. Pe te tau ʻofa kiate ia, pe te tau tauhi e folofola, pe te tau nofo ʻi he moʻoni. ʻIkai. Ke fakamahino kiate kitautolu, ʻoku kei māʻoniʻoni, ʻoku totonu, pea ʻoku kei moʻoni pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Talu pē mei he kamataʻanga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku kei moʻoni pē ʻo aʻu mai ki hotau toʻutangata. Neongo ʻetau māvahevahe ko e ʻuhinga ko e moʻoni, ka ko e moʻoni he ʻikai pē ke lava ia ke ofeʻi e moʻoni. Ko e moʻoni ʻoku haʻu pea mo hono ngaahi nunuʻa. Hangē ko eni, kapau te ke tuʻu maʻu he moʻoni, ʻe fehiʻanekinaʻi koe. Kapau te ke tuʻu maʻu ʻi he moʻoni, ʻe hangē ko e ha manukiaʻanga, ʻe mole ho ngāue, ʻo kapau ʻoku ke tuʻu maʻu ʻi he moʻoni. ʻE kovi ho reputation, ko e ʻuhinga ko e moʻoni. ʻE fehiʻanekina koe ko e ʻuhinga ko e moʻoni. Ka ko ʻetau sio he folofola he efiafi ko eni, ʻa e feinga ʻa e kau taulaʻeiki lahi, pea pehē kia Pailato, ke ofeʻi e moʻoni. He ʻikai pē ke nau lava ʻo ofeʻi e moʻoni ke fakatatau ki hotau loto. Ko e moʻoni ʻe kei tuʻuloa ai pē. ʻIlo, ʻoku lau ki ai e himi ʻa Molitoni ʻo pehē ʻoku kaukaua pē ʻa loi, ē? Kaukaua pē ʻa loi, ʻa ia ʻoku tokolahi ange tafaʻaki ko ē, ʻoku nau feinga ke fakahalaki koe, ʻo kapau te ke tuʻu maʻu he moʻoni. Ko e fakaʻaiʻai ʻo e efiafi ko eni, tau nofo maʻu ʻi he moʻoni. Ko e hā e moʻoni? Ko e folofola hotau ʻEiki. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū, mole meʻa kotoa pē he māmani ko eni. Naʻa mo e langi, naʻa mo e laʻā, naʻa mo e ngaahi fetuʻu. ʻA e meʻa ko ē ʻoku fakakaukau e tangata he ʻikai pē ke mole. ʻOku tau fakakaukau fakaetangata ʻoku ngata pē, tau puli fuoloa mo e feituʻu tau ʻalu atu. ʻOku pule fale ko ē, pe kuo tā e fuʻu ʻakau ko ē. ʻOku ʻikai, talamai ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke faʻa fakakaukau e tangata ʻe mole, hangē ko e ngaahi fetuʻu, mo e māhina, pea mo e laʻā, ʻe mole ia, ka ko e folofola, ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻikai pē ke mole ha kiʻi kohi ʻe taha. Tau pehē, ko e moʻoni eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku talamai, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fuʻufuʻunga moʻui. He lau ki ai himi, he tohi himi, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fuʻufuʻunga moʻui, ʻoku ifo pea ʻoku vovo. ʻĒmeni? Nofo fakakaukau, tā ko e tau ʻilo ko e moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku tau hangē leva ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e moʻui. ʻĒmeni? Taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻi he moʻoni, ʻoku hangē he moʻoni ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Talamai ʻe Sīsū ʻi he tohi ʻa Sione pē, ngaahi vahe pē kimuʻa, pehē mai ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. ʻĒmeni? Ko au pē ko e hala, ko e hala ke tau fou ai, kapau ʻikai ke tau maʻu ai e moʻoni, heʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e moʻui. ʻA ia kapau te tau moʻui moʻoni, te tau ʻilo e moʻui. Ē? Kapau te tau maʻu e moʻoni, te tau ʻilo e moʻui. ʻĒmeni? Te tau mahuʻingaʻia he moʻui ʻoku tau maʻu. ʻĒmeni? Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai he ngaahi ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga, ko ʻetau maʻu e moʻoni. Maʻu e moʻoni, pea ʻoku tau ʻilo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau ʻilo ʻa e moʻoni, pea ʻoku tau ʻaʻeva ʻi he moʻoni, pea ʻoku tau ʻilo leva ʻa e moʻui, ko e hā e moʻui te tau iku ki ai, ko e moʻui taʻengata, he ʻoku tau ʻilo e moʻoni. Hangē moʻoni ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Hangē he moʻoni ʻo ʻomai e faʻahinga fiefia ia e moʻui. Naʻe ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia kimuʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he nofo fāmili, naʻe ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e faʻahinga fiefia ko ia. ʻA ʻete ʻofa hoto mali, ʻa ʻete mahuʻingaʻia hoto vā mo hoto mali, ʻa ʻete mahuʻingaʻia heʻete fānau, ʻa ʻete mahuʻingaʻia ʻi he faʻahinga moʻui ko ia, ʻete nofo singikolo, pea te haʻu ʻo mali, pea te maʻu e moʻoni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga monūʻia, ʻoku te ʻilo, ʻoku te maʻu, ʻoku te pukepuke ʻa e moʻoni ko e ʻuhinga ke te faitotonu he vā ʻo ʻete tauhi ki hoto hoa, faitotonu he vā ʻo ʻete tauhi ki heʻete fānau, faitotonu he vā he tauhi he siasi, ʻi he community, ʻi he puleʻanga, ʻi he ngāueʻanga, ko e ʻuhinga, ko e moʻoni ko ē ʻoku te maʻu, ʻoku ʻikai ko ha moʻoni ia mei māmani. He folofola ko eni ʻoku tau fanongo ai he efiafi ko eni, ʻa e pehē ko ē ʻe Pailato kia Sīsū, ko e hā koā ʻa e moʻoni? ʻĒmeni? Ko e kakai eni ʻoku pehē fakakaukau ʻa Pailato, ko kinautolu naʻe tonu ke nau ʻilo e moʻoni. Pe te tau pehē ko e kakai eni naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻoku ofiofi ke nau ʻilo ʻa e moʻoni. Pe ʻe faingofua ke ʻoatu e moʻoni, pea hū mālie ki heʻenau moʻui. Ka ko e fakakaukau ʻa Sīsū kiate kinautolu, ke pehē ko e kau taulaʻeiki pea mo e kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻoku nau ʻilo e moʻoni, ko e kakai eni ko ē naʻa nau hanga ʻo tāmateʻi ia. ʻĒmeni? Ke ʻilo ʻetau nofo ko ē ʻi he siasi ʻo e ʻEiki, tau fakatātā, ko e ʻuhinga ko e kakai ko eni, ko e pehē ko e kakai lotu ʻi he kuonga ko ē. Ko e kakai eni naʻa nau pehē, ʻoku nau tali ki he Mīsaia. Pea hoko mai e Mīsaia, ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e Mīsaia. ʻOku hoko he sino ʻEiki. Ko e meʻa eni ʻoku māvahevahe ai e sino ʻEiki. Ko e meʻa eni ʻoku tau kē pe ʻoku tau longoaʻa ai ʻi he sino ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko ʻetau takitaha kumi e moʻoni. Pea ka ai ha taha ʻoku vaivai ʻi he siasi, ʻoku tau tomuʻa vave pē ki hono fakamāuʻi. ʻOku tau tomuʻa vave pē ke ʻohake ʻene tōnounou. Mahino ko e moʻoni ʻoku tau fiemaʻu ke maʻu. Ka ko e moʻoni, ko e meʻa ia ʻoku vevela. Ko e moʻoni, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau faʻa matuʻuaki ʻa hono ngaahi haʻahaʻa. Ko e meʻa fakaetangata pē ia, ko ʻetau ongo fakaetangata pē ʻoku ʻikai ke tau faʻa lava ʻo tali pe matuʻuaki ʻa e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e moʻoni ki heʻetau moʻui. Naʻá ku tupu hake ʻi he kiʻi fāmili, tokolahi ai e tama fefine, tokolahi e fanga tuofāfine. Pea ki heʻeku tupu hake naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa haʻaku kiʻi laka ʻaʻaku ia e puli. Hangē ko haʻaku kiʻi kaihaʻa ha kiʻi koini mei he kātupa, he loki ʻo ʻeku ongo mātuʻa, pe ko haʻaku kiʻi kaihaʻa naʻe fai ʻi homau ʻapi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, ʻosi, tau mai pē ki taʻahine taha tala e moʻoni. Pea naʻe faʻa tā maʻu pē au ai ʻe heʻeku ongo mātuʻa, ko e ʻuhinga ko hono tala e moʻoni, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou faʻa fai. Pea nau mamahi, pea nau ʻita lahi ʻi heʻeku fanga tuofāfine, ko e ʻuhinga ko ʻenau tala e moʻoni. Ka tuku mai ke u fakamanatu atu kiate koe. Ke ʻilo kapau naʻe ʻikai ke nau tala e moʻoni pea tauteaʻi ai au, mahalo pehē ni ko e ngāue pōpula atu ko e kaihaʻa puaka pe ko e kaihaʻa moa. Ē? Heʻikai ke u hanga ʻilo ʻa e moʻoni. Tā ko e moʻoni, ke tauteaʻi kita kae tuku, ka te ʻilo e moʻoni. ʻĒmeni? Neongo ʻoku mamahi e moʻoni, heʻene lave pea neongo mai ko hotau ngaahi sino fakaetangata. ʻĒmeni? Ke ke ʻilo hono ikuʻanga, ko e ʻaho ia ho fakamoʻui. Ko e ʻaho ia te ke ʻilo ai ʻoku kovi e meʻa ko e kaihaʻa. Ko e ʻaho ia te ke ʻilo ai ʻoku ka fai ē, ʻoku ʻi ai e nunuʻa e meʻa ko ia. ʻĒmeni? Kapau te ke nofo maʻu he moʻoni, ʻe fehiʻanekinaʻi koe. Pea te ke fehiʻa koe ki he moʻoni. ʻOku ʻi ai e talanoa mālie ʻoku fai he tangata ko eni ko Levi Sakalia, ʻoku ne tifeni ko ē ʻa e ongoongolelei, ʻoku ne pehē, ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo maluʻi e moʻoni, ko e meʻa ko ē ʻoku feinga ko ē ke ʻufiʻufi e moʻoni, ko e loi. ʻĒmeni? Pea ne pehē, mou pehē kuo mate e moʻoni, mou pehē kuo tuʻu ʻa e moʻoni ʻo e folofola, naʻe ʻikai. Ko e meʻa pē ʻoku hoko ko ʻetau fai feinga ke ʻufiʻufi e moʻoni, ē? Ke tau hanga ʻo ʻufiʻufi ʻaki e moʻoni ʻa e loi. Ka ʻe ʻikai ke tau lava ʻo ʻufiʻufi e moʻoni ʻaki ʻa e loi. ʻE ʻi ai e ʻaho, ʻe ʻi ai e ʻaho. Talamai ʻe Sīsū, ko e meʻa kotoa pē he lilo ʻe fakaeʻa ia. ʻĒmeni? Nofo he moʻoni. Tuʻu maʻu ʻi he moʻoni. Neongo ʻene vevela, neongo ʻene te ke ongoʻi ʻoku ke ngali kovi, te ke ongoʻi ʻo hangē ʻoku ke ʻikai ke ʻi ai hao feleni, te ke ongoʻi ʻoku hangē ʻoku ke liʻekina, te ke ongoʻi ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke ʻofa atu ha taha kia koe. Ka naʻe fēfē ʻa Sīsū? ʻĒmeni? Tau fakakaukau ki he vahe 18 ko Sione, ʻoku kamata pē mei he veesi ʻuluaki ʻo aʻu ki he veesi 40. Kau eni he vahe faingataʻa hono hiki e folofola, faingataʻaʻia lahi e ʻEiki ʻi heʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ko ʻene tuʻu maʻu ʻi he moʻoni, he naʻe haʻu ke fakamoʻoni ki he moʻoni. Kamata pē mei he veesi ʻuluaki, tau ʻilo ai he folofola ko eni, hono lavakiʻi ʻa Siutasi. ʻĒmeni? Taimi eni ʻoku fiemaʻu ai koe ʻi he kau faifekau mo e kau taki hotau ngaahi siasi, ʻetau tokoni, ʻetau poupou kiate kinautolu. Ke ʻuhinga ki he ngaahi taimi pehē ni ʻoku nau taʻemanonga, ʻoku ʻilo ʻa e nofo ko ē ʻa e fanga tauhi sipi, ʻa e kau taki, pe ko e kau faifekau. ʻOku ʻikai ke nau maʻu ha nonga pea fiemālie, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke nau fesiofaki mo kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni ko e ʻuhinga ko e kolona. Ka ʻoku ʻikai ke nau fiemālie. Ko e meʻa ʻoku nau fai, ʻoku nau feinga ke nau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku siʻi hoko kiate kitautolu. Pe ʻoku tau sai pē, pe ʻoku ʻikai ke maʻu e ngāue, pe kuo mole ngāue. Ka ko e ʻuhinga ki he faʻahinga ʻulungaanga pea mo e meʻa naʻe fou ʻa Sīsū, ʻene tuʻu maʻu he moʻoni. Lavakiʻi ʻa Siutasi. Ka tokotaha pē eni he toko 12. ʻAlu hifo pē ʻo aʻu ki he konga kimuʻa pē ʻo e vahe, toe fakafisingaʻi pē ʻe Pita. Talanoa tatau pē he vahe 18. Fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Sīsū. Ko Pita eni ko ē naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. Ko Pita eni ko ē naʻe ui ʻe Sīsū ko e ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. ʻĒmeni. Ko Pita eni naʻe nima toʻomataʻu ʻaki ʻa Sīsū. Kuo ne hanga ʻo fakafisingaʻi ʻa Sīsū. ʻA e taimi faingataʻaʻia lahi ʻa e ʻEiki. Kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni. Tau pehē ʻe toe maʻamaʻa nai ʻene fou ʻi he faingataʻa ko eni ko e ʻuhinga ko e fakafeʻātungia ʻa hono ngaahi kaungāmeʻa. ʻIkai, ko e ʻaho eni ke tau tuʻu maʻu fakataha pea mo e faifekau, mo hotau kaungālotu ʻi he moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ke tau fepoupouʻaki, ke tau ʻilo e moʻoni, pea tau tuʻu maʻu, vahevahe e moʻoni. Ē? ʻOua te tau hanga ʻo fufū e moʻoni. Ko e tau sio he folofola ko eni, ʻenau taki mai ko ē ʻa Sīsū kia Pailato. ʻOsi pē ko ia ia, nau tekeʻi mai nautolu ʻa Sīsū ki he fale fakamaau, pea ʻikai ke nau haʻu nautolu ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau pehē, naʻa ʻuliʻi kinautolu. Ko e fakakaukau ke pehē, ko e fakakaukau. Pe ʻoku anga fēfē ʻenau fakakaukau. Ke ʻuliʻi kinautolu ka nau teuaki fakapō kia Sīsū. ʻOmai e tangata māʻoniʻoni ke fakapoongi, pea fakaʻuliʻi kinautolu ē. Tau sio ai ki he māʻolunga ko ē ʻa e piki ʻa e kakai Siu ki he tōtōʻonga lotu. Ē, ʻenau piki ki he talatupuʻa ko ē ʻa ʻenau ngaahi tamai ʻi he taimi ko ia ʻo ʻEpalahame, aʻu mai kia ʻAisake, Sēkope, ē? Aʻu mai ki he toko 10, aʻu mai ki he kuonga ʻo Sīsū, ʻenau piki maʻu ko ē ki he tōtōʻonga lotu. ʻĒmeni? Laka ange kia nautolu ke tāmateʻi ʻa Sīsū, ē, ka ʻoua naʻa ʻuli, ka ʻoua naʻa maumau ʻenau talatupuʻa. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau ʻilo he moʻui ʻa Paula, talanoa ʻa Paula ʻi he tohi ʻa Kalētia. Ka ai ha taha naʻe fai kovi lahi ki he siasi, ko au ʻi hoku toʻutangata. Ko au ʻa e tokotaha naʻa ku fai kovi lahi taha ki he siasi. Naʻa ku tā pea u haha pea u tāmateʻi e kakai Kalisitiane. Toho kinautolu ki he fale fakapōpula. Ko e ʻuhinga, he naʻe ʻikai ke u ʻilo e moʻoni. ʻĒmeni? Taimi ko ē naʻe ʻilo ai ʻe Paula e moʻoni, naʻe pehē mai ʻe Paula, ʻoku lau e meʻa kotoa pē ko e kinohaʻa. ʻOku ou lau e meʻa kotoa pē naʻá ku fai ʻi heʻeku teʻeki ai ke u maʻu ʻa Kalaisi, ko e meʻa ia ke siʻaki. Ko e meʻa ia ʻoku maumau taimi. ʻĒmeni? Hono ʻiloʻi e moʻoni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻilo ai e moʻoni, talamai ʻe Paula ʻi he tohi ko ē ʻa Loma vahe hono 3, ʻalu hifo ai ki he veesi 10 tupu, ʻoku pehē ʻe Paula, ʻio, ʻe moʻoni, ʻe loi e tokotaha kotoa pē. Ka ko e ʻOtua, heʻikai pē ke loi e ʻOtua. Ke moʻoni tokotaha pē ʻa e ʻOtua mo ʻene folofola. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻa Paula, ko e ʻuhinga kae lava ke fakatonuhiaʻi ʻetau tui kia Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo naʻa tau faihala, naʻa tau tōnounou, naʻa tau moʻui ʻi he taʻeʻilo, ka ʻi he taimi ʻoku tau maʻu ai e moʻoni, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he moʻui kahaʻu. Pe ʻe hoko mai e tāpuaki pea mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻiate koe pe ko hoʻo fānau, ka ʻe hoko mai, pe ʻe tuai mai, ʻe hoko mai hoʻo fanga mokopuna, pe ko e mokopuna hoʻo mokopuna, ʻe fakatoutou tangata, ʻe hoko mai ai ʻa e tāpuaki pea mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, kapau te ke nofo maʻu ʻi he moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga eni kuo tau fiu hono kumi holo e moʻoni. ʻĒmeni? Ko e faingofua taimi ni e kumi ʻa e moʻoni. Ko e pehē hake pē koe ʻo toʻo mai e fuʻu laptop, taaʻi hifo e meʻa pē ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo hono moʻoni, ko e taaʻi pē, ko e lomiʻi pē, haʻu e moʻoni. ʻOku ʻikai ke ke toe hela koe hono fakatotoloʻi mo hono kumi pe ko fē e moʻoni. Ko e kuonga ia ʻoku tau moʻui ai. Ko hoʻo fie ʻilo pē koe ha tōnounou ho tokoua, ko e taaʻi hake pē koe ʻi he ʻinitaneti, ting, puna mai. Lele pē hisitōlia, tau ki lalo. ʻĒmeni? Manatuʻi ki he kāsini naʻe maʻu ʻe he kau polisi pea ʻave ʻo fakaʻekeʻeke, pea talaange pē naʻe ʻosi fai hia. Talaange he tokoua ko eni, hala, teʻeki ke u fai ha hia, pea teʻeki ke u fai ha hia he fonua ni. Pea talaange he polisi, ko e hā ho hingoa? Tala atu e hingoa. Taaʻi pē ko e hingoa, lele pē fuʻu laʻi peesi tau ki lalo, ko e lēkooti ia talu e fai hia ne haʻu ki heni. Hē? Ko e ʻuhinga pehē, ko e taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ai ha moʻoni, te ke ʻilo e moʻoni. Pea kapau te ke fiemaʻu ke ʻilo ha kovi ho tokoua, te ke ʻilo. Hē? ʻĒmeni. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau faʻa vave ki ai ko hono ʻohake ʻa e fehālaaki mo e tōnounou, ka ʻoku ʻikai ke tau nofo maʻu ki he moʻoni. Pea kapau ʻoku ʻilo ko koe naʻa ke fai kovi pe naʻa ke fai, tali hono tukuakiʻi koe ko e moʻoni. Tala ko ia, ko e moʻoni naʻa ku pehē, naʻa ku pehē, pea u pehē, ʻio, ka ʻoku ou kole fakamolemole. Ko e ʻaho ia hoʻo fakatauʻatāina. Ko e ʻaho ia hoʻo veteange, he taimi ko ē ʻoku ke hanga ʻo tali, ʻoku ke hanga ʻo fūfūʻi ho mālohi fakaetangata, ka ke hanga ʻo tali e moʻoni, neongo ʻene mamahi, mo neongo ʻete ongoʻi ʻoku ʻikai ke te hangē ka te mate, ka ke ka tali e moʻoni, ʻosi e meʻa ko ia ka hoko e matafi e loa, te ke hā mai leva ko e koula haohaoa. Te ke hā mai ʻoku tauʻatāina hoʻo moʻui, hoʻo ʻilo ʻa e moʻoni. ʻĒmeni? He fehuʻi ko ē ʻa Pailato, ko e hā koā Sīsū e moʻoni? Sio ʻa Pailato, ʻikai ke ʻilo he kau taulaʻeiki mo e kau Fālesi, aʻu ē ki ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e moʻoni. ʻĒmeni? He talaange ʻe Pailato kia Sīsū, Sīsū, ko e hā koā e meʻa kuo ke fai kuo tukuakiʻi ai koe? Talaange ʻe Sīsū, Pailato, ʻoku ʻikai ke ʻi heni hoku puleʻanga, ē? Kau eni he talanoa mālie ʻena fepōtalanoaʻaki ko eni ʻa Sīsū pea mo Pailato. ʻE Pailato, ʻoku ou pehē, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatala ki he kau taulaʻeiki pea mo e kau Fālesi, ʻa ē ʻoku ʻikai ko hono puleʻanga ia. ʻI he kātoa e Kosipeli, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala ia ʻe taha ai naʻe lea ʻa Sīsū ʻi he haʻohaʻonga ko eni ʻo e kau taulaʻeiki pea mo e fakamaau ko eni ʻa e kau Siu. Hala, ʻi he fakakaukau ko ē ʻa Sīsū, heʻikai ke nau mahinoʻi ʻe nautolu ʻo kapau te u talaange ʻa e ʻuhinga, ē? Pea mo e puleʻanga, pea mo e feituʻu ʻoku ou haʻu mei ai. Heʻikai, kapau ʻoku ʻikai ke nau tui mai kia au ʻi he māmani ʻo talaange kia nautolu e moʻoni, pea ʻe fēfē ai ʻo kapau te u tala e ngaahi meʻa fakafufū ʻo e langi. ʻĒmeni? Ko e moʻoni, ko e meʻa ʻoku mamahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e moʻoni, ko e meʻa ʻoku te ngalivale ai. Ko e moʻoni, heʻikai ke te ongoʻi ʻoku te tauʻatāina ʻi he moʻui, ʻi heʻete ʻilo ʻa e moʻoni. ʻĒmeni? He ko e moʻoni ia ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo faʻa mapukusi ʻa e nāunau pea mo e faʻahinga monūʻia te tau maʻu ʻo kapau te tau nofo maʻu ʻi he moʻoni. He ko ʻene faʻa hoko mai pē moʻoni ʻoku tau vave pē ki he lieki fakaetangata. ʻA e anga ʻa e ongoʻi hotau kakano, taimi ʻoku tau mai ai ko ē hono tukuakiʻi kitautolu, pe ʻoku tau ʻilo e moʻoni, pe ʻoku tau nofo ʻi he moʻoni, ʻe tala ia he kāingalotu, pe ʻe tala ia ʻi he community, pe ko e siasi, pe ko e puleʻanga, pe ko e feituʻu ʻoku tau nofo ai. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e moʻoni. Ka ko ʻetau nofo maʻu he moʻoni, talamai ʻe Sīsū, heʻikai te ke tuēnoa, te u ʻi ai ke tokoniʻi koe. He ʻe toko taha toko ua, ʻe ʻi he fakataha ʻi hoku huafa, te u ʻi ai. He ko e huafa ʻo Sīsū, ko e moʻoni ia. Neongo ai ʻetau ngaahi fakakaukau pea mo ʻetau pehē kuo tau ʻilo e moʻoni, ka ʻoku ʻikai pē ke tau ʻilo e moʻoni, unless ʻoku tau ʻilo ʻa Sīsū. ʻĒmeni? Ko Sīsū, ko e moʻoni ia. Talu pea mei he tanupou ʻo māmani, mo e moʻoni pea e folofola ʻa e ʻOtua. Pea aʻu mai ki hotau toʻutangata. He talanoa ko ē kamataʻanga ʻi he tohi Sēnesi e fakatupu, ʻunuʻunu atu ʻa e ngata kia ʻIvi ʻo ne pehē kiate ia, ko e moʻoni koā? Ke foʻi fehuʻi ʻa e ngata. Ko e moʻoni. ʻE? Koā ʻoku ʻikai ngofua ke mo kai, ʻoku ngofua ke mo kai he ʻakau fua kotoa pē ʻo e ngoue, tapu, ko e fuʻu ʻakau ʻi he loto ngoue ʻoku tapu. Ko e moʻoni koā? Pea toe fehuʻi pē he ngata, ʻoku ʻikai moʻoni, he ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho ko ē te mo kai ai he fuʻu ʻakau, te mo ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻā ai homo mata ʻo ʻilo e lelei mo e kovi. Tau sio he taimi ʻe niʻihi, ʻoku tau fai feinga ke maʻu e mālohi pe ko e paoa ʻi he mafai ʻi he nofoʻanga ʻetau nofo society, pea tau feinga leva ke tāmalaki e moʻoni. ʻĒmeni? Meʻa ē naʻe hoko kia ʻIvi, ʻo ne ongoʻi, ʻō, te u kai eni ko e ʻuhinga ke u tatau mo e ʻOtua. Fiemaʻu ʻe ia e mafai ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni? Ko e efiafi ni, tuku pē ʻOtua ke kei ʻOtua pē ʻa e ʻOtua. Tuku pē ʻOtua ke kei fai pē he ʻOtua ʻa ʻene ngāue. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau holi ke tau fai ʻe tautolu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau holi ke tau fai e ngāue ʻa e kau faifekau. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau holi ke tau maʻu ha mafai. ʻE, ka tau hanga ʻo tāmalaki e moʻoni. Ko e mafai mo e moʻoni, ʻoku ʻikai ke na lava ke na ʻalu fakataha. ʻE? ʻUhinga, he ko ʻetau kumi ko ē ki he mafai, te tau tāmalaki ʻe tautolu ia e meʻa kotoa pē, ʻa e moʻoni. ʻĒmeni? Meʻa ē naʻe hoko ko eni ki he kau taulaʻeiki lahi. Nau tāmalaki e moʻoni, ka nau feinga pē ke nau kei maʻu pē honau ngaahi fuʻu teunga nāunauʻia. Feinga pē ke nau kei maʻu pē honau lakanga ko e taulaʻeiki. Ke nau tangutu ʻi muʻa he ngaahi fakaafe, ke nau ʻalu ko ē ʻi he māketi ʻoku respect ange e kakai kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻenau maʻu e mafai, ka ʻikai ke nau kumi ki he moʻoni. He ko e moʻoni ʻe toʻo ai hoto mafai, ē? ʻI he taimi ko ē ʻoku te nofo he moʻoni. Tau sio he, kae talanoa lahi he hisitōlia e moʻoni ko ē, e tuʻu maʻu ʻi he moʻoni. Nelson Mandela, ē? ʻEne nofo ko ē ki he moʻoni. Naʻe aʻu pē ʻo tuku pilīsone he taʻu ʻe 27, 20 tupu. Ko e hā? Ko e nofo maʻu ia he moʻoni. Kapau te tau fakatotolo he hisitōlia, kau tangata ʻiloa, ʻi he malaʻe ʻo e temokalati, pe ko e malaʻe ko eni e politiki, te tau ʻilo e kakai naʻe tuʻu maʻu ʻi he moʻoni. Ka taimi ʻe niʻihi ʻoku tau pehē, hangehangē ʻoku mei ʻilo ange he kakai ia ko ē ʻi māmani ʻa e moʻoni ʻiate kitautolu kuo fakamoʻui ʻe he ʻEiki, ʻikai. Ko e folofola he efiafi ni ʻoku toe fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku tonu ke tau ʻilo ange e moʻoni. Ē? He ʻoku tau ʻilo e moʻoni, taimi ʻoku tau ʻunuʻunu mai ai kia Sīsū mo ʻene folofola. Tala mai he tohi ko ē ʻa Sione pē, vahe hono 17. Vahe hono 17, konga ki loto, ko e veesi ai ʻoku ne pehē mai, ʻE ʻOtua, he lotu ko ē ʻa Sīsū. Fakaʻosi, ʻilo ʻe Sīsū kuo kamata eni ke kakato e taimi ko ē ʻene ʻi he māmani. Pea ko ʻene lotu eni fakaʻosi ʻo kole ki he Tamai ko e ʻuhinga ko e kau ākonga. ʻE ʻOtua, ʻoku ou kole kiate koe, ke ke hangē muʻa ʻo fakatapui hoʻo moʻoni ko e folofola. Ko hoʻo folofola, ko e ʻuhinga ke nofo maʻu ai ʻa e moʻoni ʻi he kakai naʻa ke fakaʻatā mai kiate au. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke mole ha taha ʻa ia ʻiate kinautolu naʻa ke ʻomai ke u tokangaʻi. Sio he vahe hono 17, veesi pē hono 17 ki hono veesi 20, pehē ai he folofola ʻa e ʻOtua. ʻE ʻOtua, he hono hiki he veesi 17, fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni. Ko hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Hangē ko hoʻo fekau au ki māmani, ʻoku pehē ʻeku fekau ʻa kinautolu ki māmani. Pea ʻoku ou fakatapui au koeʻuhi ko kinautolu, koeʻuhi ke fakatapui ʻa kinautolu foki ki he moʻoni. Veesi hono 20. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku lotua ʻa kinautolu ni pē, ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko ʻeku lotua ʻa kinautolu pē ʻeni toko 11. Ka ʻoku pehē ʻe Sīsū, ka ko kinautolu foki ʻe tui kiate au ʻi heʻenau lea. ʻĒmeni. Fakatapui kinautolu ki hoʻo folofola, he ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. ʻĒmeni. Pea mo kinautolu ʻe tui kiate au ʻi heʻenau lea. Ko e fua tautolu ʻenau lea. ʻĒmeni. Liukava he foʻi toko 11 māmani, lau miliona ʻa e moʻui, kuo nau ʻilo e moʻoni, ko e ʻuhinga ko e fakatapui ko eni naʻe fai ʻe Sīsū. Kole ʻa Sīsū ki he Tamai, ka hoko mai e Laumālie ʻo e moʻoni, nofoʻia e kau tangata ko eni. Taua muʻa naʻa ngata pē ʻiate kinautolu ʻa ʻenau ʻilo e moʻoni, ka ko e kakai. Kakai kotoa pē ʻe tui ki heʻenau lea, ke tui kiate au ʻi heʻenau lea. ʻE, fakatapui kinautolu ʻi heʻene moʻoni. Liuliunga mai, tohi ʻa Ngāue, ʻoku tānaki pē ʻOtua ki hono siasi. 5000, 3000, tānaki pē ʻOtua ʻa e kakai ke nau ʻilo e moʻoni, ko e ʻuhinga ko e folofola ko eni he veesi 17, vahe 17, veesi 17, ke fakatapui, fakatapui, fakatapui ʻetau moʻui ki he moʻoni. Ko e moʻoni, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e hoko ko eni ʻa e vailasi ʻoku tau ʻilo ʻoku hohaʻa tuʻa māmani. ʻĒmeni. ʻUluaki fuhu ko eni ʻi he, hūfanga pē fakatapu, ʻi he toilet paper ko eni ʻi ʻAositelēlia ni, fuhu ʻo mau sōpingi. Tulola. Toki fuhu mai ʻū feituʻu kehe ia ki mui. Mautolu naʻe ʻuluaki fuhu. ʻĒmeni. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ni ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha foʻi pepa toilet ia ʻo mau sōpingi. ʻĒmeni. Mahalo kuo taʻofi ai pē talu e foʻi fuhu ko ia ke ʻoua toe maʻu ha pepa toilet naʻa fā fuhu. Ko e hohaʻa ia e kakai ko e ʻuhinga ko ʻenau fanongo, ʻō, ko e moʻoni eni, ʻe lockdown, he ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pehē, he ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻakai, he ʻikai ke. Talamai he folofola ʻa e ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku mou hohaʻa ai? Tuku pē ʻapongipongi ki ʻapongipongi, ʻoku feʻunga pē palopalema ʻapongipongi mo ʻapongipongi. Hohaʻa pē koe ki he ʻaho ni. Ko e hā e meʻa te ke kai, pe ko e hā e meʻa te ke fai, ʻoua te ke hohaʻa pehē. He talamai he ʻOtua, ʻoku ou ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOku ou ʻafioʻi. Naʻa mo e mohuku ʻoku matala pongipongi, pea tuʻusi efiafi ʻo laku ki he afi, ʻoku ou ʻilo. Naʻa mo e manupuna ʻoku ʻikai ke nau tō ha fuʻu ngoue pe te nau fai ha meʻa ke nau maʻu moʻui mei ai, ʻoku ou fafanga kinautolu. Pea huanoa kimoutolu ko ʻeku pele. ʻĒmeni. Huanoa kimoutolu, faʻahinga ʻo e tangata ko e tumutumu ʻeku meʻa fakatupu. Ko hoku ʻīmisi pea mo e tatau ʻa hoku anga naʻa ku fakaʻinasi ʻiate kimoutolu. He ʻikai ke u lava liʻaki kimoutolu. He ʻikai ke u lava ʻo tukuekina kimoutolu ke mou faingataʻaʻia. He ʻoku ou ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻoku mou fou ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau monūʻiaʻanga ia. ʻEtau maʻu ʻa e moʻoni, pea tau nofo maʻu ʻi he moʻoni. Ko e fakapulipuli ia ʻo e moʻui ko ē ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Kapau te ke fakatokangaʻi, ʻo kapau te ke aʻu ʻo maʻu e moʻoni ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ta ʻoku ʻikai ke ke fiemālie koe, ʻoku ʻikai ke ke nonga koe. Ka ʻoku leva pē kuo ke maʻu moʻoni, ʻa e moʻoni, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Sīsū, fai ki heʻeku ngaahi fekau. ʻĒmeni. Ko e tāpuaki mo e fakamonūʻia kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻe tulimui ia ʻiate koe, kapau te ke nofo maʻu ʻi he moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, ko e folofola tāpuaki kuo tau fanongo he efiafi ko eni. ʻOua pē ke aʻu atu ko ho loto ke tau tuʻu maʻu ʻi he moʻoni, ko e moʻoni ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tau nofo maʻu ʻi he moʻoni. Ko e faʻahinga ivi ia ʻoku fakapulipuli ki he moʻui fakakalisitiane, ko e nofo ko ē he moʻoni ʻoku tau maʻu ivi. ʻIkai ko ha ivi fakaemāmani, ka ko e faʻahinga ivi fakalangi ki heʻetau nofo ki he moʻoni. Fakamoʻoni ʻeku lau, tuʻu maʻu he moʻoni. Ē? Tuʻu maʻu he moʻoni, nofo maʻu he moʻoni, moʻui ʻaki e moʻoni. ʻĒmeni. ʻEveʻeva ʻi he moʻoni, ka ke sio koe ki he tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻa e ʻOtua te ne fai kiate koe mo hoʻo kiʻi fāmili. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he folofola ʻo e efiafi ko eni, ʻi he tapa kotoa pē ʻo e ope ʻoku mou fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, tuku ke hoko pē ia ko e fakaʻaiʻai, ke hoko pē ko e fakalotolahi maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Ko e moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Haleluia, haleluia. Mālō Sīsū. Pea faingamālie ko eni ʻe fai haʻatau lotu mo kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai ʻi he ʻea pe ʻoku mou mātā mai ʻi he ata. Fai haʻatau lotu maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Hā pē meʻa ʻoku ke fou ai ʻi he momeniti ko eni, pe ʻoku ke siʻi fiemaʻu sēniti, pe ʻoku ke fiemaʻu ngāue, pe ko e hā pē meʻa e tuʻunga e moʻui ʻoku ke fou ai. Angimui, ka ke tui ki he lotu ko eni te tau fai. Kole pē ke tau kuikui kotoa pē hotau fofonga, kau fai maʻa kitautolu ha lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e Tamai, pea ko koe ʻa e ʻOtua ʻaloʻofa, mei he kamataʻanga pē ʻo aʻu mai ki he ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa, ko e ʻŌmeka, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he funga e fonua ʻoku ke ʻafioʻi, ʻe ʻOtua. Mau lotu atu he efiafi ko eni, ʻe ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e folofola e efiafi ko eni. Tuku muʻa, ʻOtua, ke mau moʻui ʻaki e moʻoni ko e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ou lotu ko e ʻuhinga ko e kau fanongo kotoa pē mo e kau mātā kotoa pē ʻi he ata, ʻe ʻOtua. Haʻu atu e nima lelei ʻa e ʻAfiona. Ala ki honau ngaahi loto, ʻe ʻOtua, hiki hake ʻenau moʻui ha meʻa ʻoku nau fou ai. Pe ʻi he pilīsone, fakatauʻatāina ʻenau fakakaukau, ʻe ʻOtua. ʻIkai pē toe ʻi ai ha moʻoni ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Haʻu atu ho ivi fai fakamoʻui ki he falemahaki, ʻe ʻOtua, siʻi kau mahaki ʻoku nau tokoto ʻi he mohenga e mamahi, ʻe ʻOtua. Haʻu atu e ivi fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu, ʻe ʻOtua. Siʻa taha ʻoku puke ʻi he mahaki coronavirus, ʻe ʻOtua. Mau lotu ʻi ho mālohi, fakahā ai ho māfimafi, pea mo e malava ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻOtua. Manatua, ʻe ʻOtua, siʻi kāinga lotu kotoa pē ʻo e Siasi ʻo e Malava, ʻe ʻOtua. Neongo ʻoku ʻikai ke fai ha fesiofaki, ʻe ʻOtua, fakamatelie pe ko e fesiofaki ʻi he siasi pe ko e ngaahi maʻunga kelesi, ka ʻoku mau lotu ʻi he mālohi ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻOtua. ʻOua muʻa, ʻOtua, naʻa ke hanga ʻo tukutukuʻi kinautolu, ʻe ʻOtua, ka ke fakamanatu kiate kinautolu ʻa hoʻo folofola, ʻe ʻOtua, ko e moʻoni, ʻe ʻOtua. Ke hiki hake honau loto, hiki hake homau loto ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fou mo fehangahangai mo ia he ngaahi ʻaho ko eni, ʻe ʻOtua. Tuku muʻa ke mau ʻilo, ʻOtua, ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfiona. Fakamoʻui kinautolu, ʻe ʻOtua, mei he ngaahi mahaki kehe. Ke manatua atu siʻi moʻui ʻa Nama, ʻe ʻOtua, siʻi moʻui ʻa Mōsese Siale, ʻe ʻOtua, siʻi moʻui ʻa Sālote Fatai, pe ko ha taha pē ʻoku moʻua ʻi he mahaki fakaesino, ʻOtua, ʻoku mau lotua atu ʻi he mālohi e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻOtua. ʻEiki, fakamālō ko e kau tā meʻa, ʻe ʻOtua, he efiafi ko eni. Fakaivia ai pē kinautolu, ʻoange ha sino moʻui lelei. Ko e ʻuhinga ko ʻenau worship, ko ʻenau ako hiva, ko ʻenau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Manatua atu ai pē faifekau he efiafi ko eni. Pea pehē ki he siaosi, mo e faitā, mo e hulu, mo e tufaki atu ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina pea ke fakamonūʻia ia. Pea pehē ki hono kiʻi fāmili, ʻOtua. Haʻu atu, ʻOtua, ʻemau lotu. Fakakakato mai mei langi na, ʻOtua, ʻemau taʻekakato. Pea tuku ke kei ʻoʻou ai pē ʻa e fakamālō mo e fakaʻapaʻapa ʻo taʻengata. ʻI he huafa ho ʻAlo ka ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.